وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Дуьххьара марехь хиллачу майрачо бераш ца гойту бохуш йолу зудчуьнга йита-йитина юха маре хин йолу. Маре хилча хьуна гайта бакъо яц бохуш, бакъо ю бохуш. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله المستعان. Бакъо ю, бакъо яц. Вай динехь мегаш ду, мегаш доцург атта дуьйцу вай. Шайверг Ӏелам стаг хуьлу, шайверг дин дойзург хуьлу, дин тӀедаьллачу хенахь. Маре хилча бакъо яц. Хьаьнга хаьттина, мичара хиъна хьуна иза? Бакъо яц. Хьуна хьарам ду-кх шен нанна бераш ца гайтар. Ахьа деш дерг зулам ду-кх. Ахьа бераш шен деш зулам ду ахьа. Аца хьайн хилла йолу хӀусамнанна деш зулам ду ахьа. Ахьа дуьнен чохь дина долу зулам хьо дуьсур ду моьттуш валахь. Дуьнен чохь дерг дисахь, эхартахь дуьсур дац хьуна. Ахьа зулам дина йолчу оцу хӀусамнанас хьуна доӀа дахь. Пайхамарс аьлла: «اتقوا دعوة المظلوم». Шена зулам дина волчу стага деш долу доӀах ларлолаш. «فإنه ليس بينها وبين الله حجاب». Баккъала цо деш долу доӀанний АллахӀна юкъахь цхьа пардо дац хьуна, цхьа занавес яц хьуна. Жоп лур ду боху маьӀна ду иза. Ахь цунна гӀо дийр ду, цунна гӀо дан гӀерташ, шайшинна дов даьлла дӀасакъаьсташ, цунцал хьайн ненависть бахьана долуш ахь беран зулам деш валахь, оцу зудчун зулам деш валахь, ахь деш доккха гӀалат ду, ахь цунах жоп дала дийзар ду хьуна. «ولا يجرمنكم شنآن قوم ألا تعدلوا», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, шуна цхьа къам ца дезара аьлла, цхьа нах шуна ца безара аьлла. Шуна ца безаро шу нийсонан тӀера дӀа ма дерзадойла боху. Хьо нийсонан тӀера хьайн зудчунна царний боцу безам, хьан цунца хилла долу хӀума бахьана долуш, хьо нийсонан тӀера дӀаверзина, хьо мичара даьлла, маре яхча, ца гайта бакъо ю бохуш, мичара даьлла хьуна иза? Хьуна хьарам ду-кх цунна ца гайта. И хӀора йолуш йолу хан, и хӀора йолуш йолу минотан жоп дала дийзар ду-кх ахь, и берашний, оцу нанний ахь вовшах баьккхина царна ца гойтуш. Зудий, майра дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа бер хьаьнца дуьсу? Маре яханчул тӀаьхьа зудчун хьадогӀана дӀайолу, и зудчун леладеш долу хьакъ дӀадолу. И зудчун хьакъ дӀадаьлча, зудчун ненан дехьа довлуш 7 шо кхача далахь. То есть хьан стунненгахь хуьлу, цунна хьакъ дукха ду. Цо хьоьга хьало вагӀахь, цунна шариӀат цунна дӀадала дезаш ву хьо. Хьан стуннениг. 7 шо кхача далахь. Цул тӀаьхьа 7 шо кхаьччул тӀаьхьа харжам бу бераш хьанца ира, деца я неца. Цо харжам бинчул тӀаьхьа, харжам бинчул соцуш ду и бер, цул тӀаьхьа вукхунна бакъо яц. Деца бераш диснехь, и нанна ца гайта бакъо яц, и ненаца бераш диснехь, аса ненан бакъо яц, дена ца гайта. Цара цхьа хан билгалъяьккхина, вовшах зе хир доцуш, вовшах новкъарло хир йоцучу хенахь, и бераш вовшах гайта деза, и ца гайтахь, доккха зулам ду хьуна ахь деш дерг. Хьуна цунах къематдийнахь жоп дала дезар ду хьуна. Дуьнен чохь дина долу зулам вайн шадерг дӀаерзош ду хьуна, дуьсуш дац хьуна. Юкъа зудчо, аса хьан хӀусамнана хьуна доӀа дахь, цо хьан дахар шадерг галдаха, хьан дуьне, эхарт галдаха там бу хьуна, хьуна дуьхьал цо доӀа дахь. Цунна доӀан жоп луш ду хьуна, Делах кхераш жимма.